Diyos maray na aga po, pagirumdom sa mga devoto ni San Judas Tadeo, sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atinder kang banal na misa, paki-off o ilaag tabi sa silent mode an sa indong mga cellphone. Likayanan paggamit nin cellphone, pag-picture o pag-text, kung bako man importante, urog na sa laog kang Santa Misa. Manteneron tatabi ang solemnidad, asin kabanalan, asin urog na ang selebrasyon ni Santa Misa. Diyos mabalos po. Maluhod kita gabos. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Orasyo Imperata. Pamibi laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kang sa imong pangataman, sa pagtao mo kang samong mga pangangaipo, digdi sa daga. Asin huli kang sa imong kadunongan, na nag-aantabay, kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibotan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai mi nasabotan asin na utob, an sa imong kabutan, na atamanon an kinaban. An kapalibotan nagsasakit, huli kan samong mga salang gibo. Asin ngunyan, na mamatayan mina an padusang balik kan samong pag-abuso, asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban. Huli ka ini, naglalawig asin nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami an samong mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po. Sa satuyang mga pamibi, isabay man yato ang mga minasunod na intensyones, mga pasasalamat, dulot ni Gemma Nakama and family, ni Leo and Cynthia Ramos, ni Rosie B. Asopardo Cantara and family, ni Bong and Jing Gapayaw and family, kan Arabaka and Salomon family, ni Ruji Ahusaki, ni Mr. and Mrs. Marlon G. Obis and family, ni Mr. and Mrs. Teotimo Lobiano and family, asin kan Nolasco family. Espesyal na mga kahagadan for taking the board exam ni Jake Robert Dick, for good spiritual physical health and safety of my family, ni Rosie B. Asopardo Cantara and family, for physical and spiritual health ni Jenny Tapia, for the reconciliation of family relationship ni Jenny Tapia. Special na kahagadan kan Garcia family, for the guidance, enlightenment, safety, and good health and blessings as received ni Rin Ante and Tess Baco and family, for healing and fast recovery of Aljade Asiboke Kuwanan, who is currently in ICU, offered by Mary A. Kuwanan and family. Special na kahagadan man ni Ruel and Arlene Dawal Almasco. Asin para sa kapahingaloan kan mga kalag. Sa kalag ni Pedro, asin Marie, dulot ni Leo and Cynthia Ramos. For death anniversary of Marivic ni Arlene Perez and family.
asin for Erlinda ni Elmer Villarasa and family. Segiranay, mga tugang ko kay Kristo Diyos, marhay na aga po sa saindo gabos. Ngunyan, iyo an kapiestahan kan pagdulot kay Jesus sa templo. Isiring man ngunyan, iyo an World Day for Consecrated and Religious Life, Pro-Life Sunday, and Day of Prayer and Awareness Against Human Trafficking. Magtirindog po. Good morning. Good morning to Father. Nagkakatiripon po kita ngunyan, sa ngaran ka nama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Ngunyan na aldaw, apisar kay itong sinabi sa pagpuon na World Day for Consecrated and Religious Life. At the same time today is also the Pro-Life Sunday and Day of Prayer and Awareness Against Human Trafficking. Pinagsaselebrar po niya to ang kafiestahan, kan presentasyon o pagdulot sa kagurangnan, midbid man sa pagapod sa Ingles na Candle Mass. Kaya ngunyan sa tuya pong sasabaton, aakuon ang ilaw kan kinaban na iyo si Jesucristo ang magtatao sa tuya ninda kulang paglaom sa tahaw kan kadikluman na sa tuya pong inaatubang. So pupo na niya to ang sa tuyang selebrasyon sa pagbendisyon po kan mga kandila. So sa tuyang iandam ang sa tuyang mga kandila para sa pagbendisyon. Urog na namumutan kong mga tugang, 40 aldaw na ang nakalihis, maug makitang nagselebrar kan kafiestahan kan pagkamundag kan kagurangnan. Ngunyan ang palada na aldaw kan si Jesus idinulot sa templo ni Maria asin ni Jose, na sa paghiling nin mga tao, nag-uutob kan tugon, alagad sa katotoohan nangyayari para sa iyang banwaan na nagtutubod. Sa pasabong kan Espiritu Santo, mga palada na gurang duminatong sa templo asin sa liwanag kan Espiritu, namidbida ninda ang kagurangnan asin nagpahayag nin pagtubod sa iya sa kaugmahan. Kitaman, tiniripon na maging saro kan Espiritu Santo, magpasiring kita sa harong nin Diyos sa pagsabat kay Kristo. Manumpungan ta siya, asin mamidbidan sa pagbaakan tinapay, sagkod na siya hayag na magdatong sa kamurawayan. Itaas na po ang sa tuyang mga kandilang nasindihan, mamibi kita. O Diyos, burabod asin ginikanan kan gabos na liwanag, nangunya nagpahiling sa paladan na Simeon, kan liwanag sa pagpahayag sa mga nasyon. Mapakumbaba kaming nagngangayo-ngayo, na magkanigong pabanala kan sa imong bendisyon, ining mga kandila,
Mantang nagaako ka kan mga panuga kan sa imong banwaan na naguuyon sa pag-umaw kan ngaran mong madara sa inda. Sagkod na magkanigong makaabot sa ilaw na dain napapalsok sa paagi kandalan nin mga kabagsikan. Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Amen. So malibot po ako sa pagbendisyon kan sa indong mga kandila. Iyan pong kandila na sa tuyang binindisyonan, iyan ang nagpapagiromdom sa tuya kan ilaw ni Kristo sa kinaban si Kristo. Dara ang ilaw sa tahaw kan kadiklumaning kasalan sa kinaban. Kaya minaagyat man iyan sa to, namantang minakuha kita nin ilaw ki Kristo, kita man maging ilaw sa lambang saro, magsirbing ilaw sa kinaban. Pwede ta po iyan gamiton, mantang kita sa harong, nagpapamibi, so pwede ta iyan sindihan. Asin sa laog kan harong, tanganing magdanay ang pagkaminuroot mootan, asin katuninongan, padagos niya to iyan pagkutan, tanganing ini magpagirumdom sa tuya, kan siring na pag-agyat, asin dapat na maging paghingawa kan lambang saro. Pwede man iyan magtaonin suwerte sa tuya, lalong-lalo na sa satuyang mga harong. Kaya itago po yan, bako po yan, dekorasyon, pwede gamiton, tanganing padagos na magpagirumdom sa tuya kan siring na realidad. Pwede ta na po yan palsukon, mantangon yan, sarabay kita bilang sarong komunidad, mag-omaw sa mahal na Diyos, awiton niya to ang kamurawayan sa Diyos. Sa mga tawong marahayan mo, Pinoong maumikay, inurupyawi ka, sinasababi ka,
Hinapan, kapuan sa mong pagkimaherat. Ika na nagtutukaw sa tuo ka nama, kaherati kami. Kaikasanan, banal, ikasanan, kagurangan, ikasanan, uro, kahalang ka. Yesu Kristo, kaiba, kala Espiritu Santo, sa kaurawayan ng Diyos Ama. Amen. Mamibi kita, O Diyos na makakamhan sagkod paman, mapakumbaba kaming nagaarang sa imong kadakulaan, tanganing siring na anbugtong mong aki idinulot ngunya na aldaw sa templo, gibuhaman kaming maidulot sa imo sa malinig na buot. Uli kay Jesu Kristo ang kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay as sinagahade, kasaro ka na Espiritu Santo, Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Enot na babasahon. Si Propeta Malakias nagtaram manungod sa pagdatong kang kagurangnan, na malinig sa iyang katawuhan, siring sa kalayo. An babasahon nagpapasabot sa to na maging andam asin magbago, taan Diyos gigibohon kitang malinig, tanganing maging maninigo sa saiya. An enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Malakias. Nagsisimbag ang kagurangnanin mga hukbo. Ipapadara ko ang sakong sugo sa pag-andam kandalan para sako. Dangan ang kagurangnan na sa indong hinahanap, biglaan na sanang matunga sa saiyang templo. Maabot ang sugo na haloy na nindong maawot na mahiling, asin ipapahayag niya ang sakong tipan. Alagad si Isay ang makakatagal kung mag-abot na ang aldaw na iyan. Si Isay ang mabubuhay kung magpahiling na siya. Huli itang makakaagid siya sa makusog na sabon, arog sa kalayo na naglilinig sa metal. Maabot siya sa paghukom, siring sa sarong naglilinig, asin nagpapagayon nin plata. Siring nalilinigan nin sarong alahero ang plata sa kabulawan. Lilinigan man kan sugo nin kagurangnan ang mga padi, tanganing magdarasingdas sa iya, kan tamang mga dulot. Dangan magiging makawiwili ang mga dulot na darakan mga tagahuda sa Jerusalem sa kagurangnan. Arog ka itong nakaaging panahon. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos.